السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Bon, bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كل عام وأنتم بخير وصحة وعافية. تقبل الله منا الأعمال. E ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li aksepte tou bann zefor ki tou bann mousalman fer antie lemond, avek tou bann difikilte ki ena, mem sa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li Ghafour, li Rahim, li Karim, li Latifun bi ibadi, li Wasi'ul maghfira, li Ghafirudh dhanb, li Qabilut tawb, li Ahlul maghfira, subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor nou demann li ki li pardonn nou pou nou bann mankman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala tini nou ferm apartir zordi mem, apartir zordi mem, pa rat zot bann salat, pa rat zot bann sunan, pa rat zot tilawatul Quran, zot bann azkar, zot bann dua ki ena gramatin tanto. Fode pa dir demin nou manze, nou bwar, nou pa egzazere, me nou demann Allah ki li aksepte e li tini nou ferm. E si arive, kouma mo'nn dir dan mo dernie leson yer, short reminder, ki enn frer kapav letan li'nn trouv Eid, li'nn retourn ver Allah, li'nn resanti enn mankman, alor pou sa frer la osi, laport tawba ankor ouver. Sa se premie. Deziem zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, pwin nimero 2, li dir dan enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, li dir, "بعثت أنا والساعة كهاتين." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met so de ledwa koumsa, sabbabatain, li dir ki, "بعثت أنا والساعة كهاتين." Koumsa, mwa e qiyama finn et anvwaye koumsa. Savedir, pran depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn dan dunya, finn anvway li, inn donn li, inn anons so noubouwat, pran depi sa, Qiyama pre avek nou. E Koran pe dir, "اقتربت الساعة وانشق القمر", dan soura Al-Qamar, ki as-sa'a, Qiyama inn raprose, e lalinn finn fann. Alor, sa se enn kiksoz ki mo ti oule pou sa mesaz de Eid azordi la, se pa enn leson, enn mesaz de Eid, ena boukou ki mesaz mo pou donn zot dan sa, mo pa kone konbien minit li pou pran mwa. Alor, mo pou donn li point wise, pwin par pwin. Alor, pwin nimero 1 ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, premie pwin nou fini dir konsernan nou remersie Allah ek tawba. Alor, li dir, "بعثت أنا والساعة كهاتين." Mwa e Qiyama finn anvwaye, كهاتين, kouma mo montre zot. Li dir answit, ويقول, li dir, "أما بعد." Kouma nou dir answit, apre, li dir, "فإن خير الحديث كتاب الله." Li pe koz ek bann sahaba, ena tou kalite sahaba devan li, ena sahaba alim, ena sahaba pa alim. Li pe dir zot, ki li pe dir zot? Salam, Eid Said. Li dir, "فإن خير الحديث", meyer parol, "كتاب الله", parol Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ki kantite letan nou donn li, sakenn parmi nou, ki li'nn fer dan Ramadan e ki li pou fer apre Ramadan. Se pou sa mo amenn sa hadith la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "فإن خير الحديث", meyer parol, "كتاب الله", parol Allah subhanahu wa ta'ala. "وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم." Meyer gid, se gid de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Isi, mo pou adres avek tou bann preser. Tou bann preser ki mwa, mo pe koz avek momem, mo zorey pli pre avek mo labous. E tou preser de tou jamaat e tou firqa, mo pou poz zot enn sel kestion, eski nou pe travay lor sa mesaz la? Meyer parol, parol Allah, meyer gidans, gidans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mo pou demann sakenn, li revize limem ki li pe fer, ki travay li pe fer, kot li pe met so lenerzi, ki travay li pe fer pou sa ummat la, eski li pe oule ki sa ummat la, li inir lor sa de parol la, parol Allah subhanahu wa ta'ala, parol Rasoul sallam, oubien nou anvi ki nou nom paret, nou madhab paret, nou sekt paret, nou sektaris paret, nou pei paret, nou madhab paret, nou alim paret, nou maulana paret, nou anvi sa, oubien vremem, vremem dan nou leker, nou pe anvi ki Kitabullah avek Sunnat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam prevalwar. Sa, mo kit sa lor sakenn parmi zot, e zour Qiyama, اللهم فاشهد قد بلغت, mo pou dir Allah, mo ti ansegn, mo ti dir, mo'nn konsey tou bann frer ki pe prese, eski se sa ki zot pe prese, Kitabullah, avek meyer gidans, gidans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, Rasoul dir, "وشر الأمور محدثاتها", pli move kiksoz, se kiksoz ki, se bann inovasion. Answit, li dir, "كل محدثة بدعة", dan An-Nasa'i, dan Muslim, li dir direkteman, "كل بدعة ضلالة", ki tou inovasion, li amenn ver lanfer. Sa se hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se mesaz nimero 2. Mesaz nimero 3, se le kontantman. Dan nou din, le kontantman osi finn ansegn nou. Le kontantman, nou kontan, zordi nou bizin kontan, nou oblize kontan. Enn dimoun li sagrin ki Ramadan inn termine, selman nou pou trouve dan explikasion zordi, li pa lamante, il y a pas de lamentation. Pena kan enn dimoun inn ferme dan lasam, li pe al plore dan enn ti kwin parski zordi Eid, Ramadan inn fini. Non, se pa sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki li dir, li dir, "للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه." Kan li fer so iftar, kan nou fer iftar, nou aret gard roza, nou roza inn termine, enn mu'min li kontan. E se de zour, Eid al-Duha, Eid al-Fitr, se de zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn institie pou sa ummat la, pou li fer, pou li selebre le kontantman ant limit de Lislam. Sa nimero 2. Nimero 3. Nimero 4. Tawba, istighfar. Tawba, istighfar avan Ramadan, pandan Ramadan, apre Ramadan. Tawba, istighfar, selwi ki mustaqim, li pe fer zefor lor din Allah. Tawba, istighfar, selwi ki aster la li pe fer tawba. Tawba, istighfar, selwi ki li pa ankor fer okenn aksion, mem zour Eid. Tawba, istighfar, ziska ki soley leve depi dan lwes. Alor, tawba ek istighfar, laport res ouver. Rabbul Alamin napa fer okenn dimoun dezespere, koumans dir li koumsa, Ramadan, to ti fer ibadat, aster la to pa pe fer, sa bann dialog negativite ki pena dan Kitab ek dan Sunna. Dan Kitab ek dan Sunna, laport tawba kontign res ouver, dimoun la pa'nn gard roza osi, laport tawba res ouver, ziska ki حتى يغرغر, ki so rouh pe sorti, oubien soley lev depi dan lwes. Alor, Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل." حتى تطلع الشمس من مغربها, ziska ki soley leve depi dan lwes. Alor laport tawba, li kontign ouver. Donn dimoun sa bon mesaz, laport tawba ouver. Pa vini dekouraz enn dimoun, pa fer li dezespere. Si nou fer sa dimoun la dezespere, nou pou gagn, nou ena kont pou rande kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, parski laport tawba ankor ouver. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. Ki al-hijra zame pa arete. Toultan dimoun pou bizin fer hijra pou din Allah, ver Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, imigrasion. E tawba, li pa pou arete ziska ki tawba pa arete. E tawba pa pou arete ziska ki soley napa leve depi dan lwes. Alor, bann frer, bann ser, laport tawba ouver, donn bon nouvel bann dimoun, mem bann ki'nn fer bien, bon, kontign fer tawba, zot Rasul, Habib sallallahu alayhi wa sallam, nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, li dir, والله لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة, dan enn zour mo fer tawba istighfar plis ki 70 fwa. Plis ki 70 fwa. Alor, tawba istighfar, se enn ibada dan limem, نتقرب بها إلى الله. Nou rapros avek Allah avek sa ibadat ki apel tawba istighfar. Pa neseserman pese. Nou res fer tawba istighfar avan Ramadan, pandan Ramadan, apre Ramadan, e dayer istighfar, se enn parmi bann mwayin ki Allah inn mete dan Koran pou nou elwagn pinision d'Allah lor nou. وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou avoy so pinision tan ki sa bann dimoun la ankor pou fer istighfar. Right, nimero 5. La, mo pran enn mesaz enn tipe, zot pardonn mwa, mo demann bann frer, bann ser, pardonn mwa. Li tro, li emosionel, mo pou sey kontrol mwa, mo pa tro kone, mo pou kapav kontrol mwa, e mo demann zot osi, ekout sa mesaz la bien. Sirtou bann dimoun ki avek laparans dan din, sirtou avek bann dimoun ki ena laparans din, valer zot mama, zot papa. Koran, linportans valer mama, papa. Mwa pou explik enn explikasion lor linportans mama, papa la. La, mo pou zis provok enn konsians. Mo pou zis provok enn konsians. Allah dir, "واعبدوا الله," dan soura An-Nisa, "ولا تشركوا به شيئا." Mo'nn explike 30 leson, mo'nn finn explik lor la. Li dir, "وبالوالدين إحسانا." E fer ihsan de zot walidain. Bann frer ek bann ser, e bann frer ek bann ser, si arive zot ena mama avek papa, e arive zot pa'nn gagn Jannah atraver sa mama papa la, Rasul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, zot nene dan lapousier, رغم أنف. Parey kouma من أدرك, sa hadith ki dir, "من أدرك رمضان فلم يغفر له." Selwi ki inn gagn Ramadan, e Ramadan inn termine, Allah pa'nn pardonn li, so nene dan lapousier. Dan sa mem hadith la ki dan Ibn Hibban, dan mem hadith, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe mont lor mimbar, li mont lor premie pie di mimbar, li dir amin. Li mont deziem pie di mimbar, li dir amin. Li mont lor trwaziem pie di mimbar, li dir amin. Kan li fini, bann sahaba finn poz li kestion, "Ya Rasulallah, nou finn trouv twa pe fer enn kiksoz ki zame nou'nn trouv twa fer. Ki'nn arive sa?" Li dir, "أتاني جبريل، فقال يا محمد." Jibril inn vinn ver mwa kan mo ti pe mont lor mimbar. Li dir mwa, "Ya Muhammad, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, من أدرك رمضان فلم يغفر له فأبعده الله." Selwi ki inn zwenn Ramadan, inn gagn lokazion Ramadan, e li pa'nn fer tawba, istighfar, li pa'nn gagn pardon Allah, li pa'nn gagn pardon Allah, Allah pou elwagn li avek li. قلت آمين. Rasul finn dir amin. ومن أدرك والديه أو أحدهما. Selwi ki linn meet so paran, savedir linn resi zwenn so paran, so mama, so papa, oubien enn ant le de. فدخل النار, e linn rant dan lanfer, ولم يدخلاه الجنة, e li pa'nn resi gagn Jannah, be sa dimoun la, أبعده الله, Allah pou elwagn li. E trwaziem, Rasul dir amin. Trwaziem, ومن ذكرت عنده, non Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inn pran devan li, li pa'nn avoy salatu salam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pou elwagn li. Seki mo ena pou dir zot bann frer, bann ser, eski sa zour Eid la, zot mama ek zot papa satisfe avek zot? Eski zot mama, zot papa satisfe avek zot? Eski, si arive, mo donn enn worst case, enn worst case, fer koumadir enn mama ki move. Mwa, mo konn enn ka aster la, dimoun la inn avoy mwa mesaz depi Moris, inn explik mwa ka la, mama la pe fer move, enn vie madam pe fer move ek so zanfan. Mo dir li koumsa, si fale to perdi to dounia, selman to napa gagn drwa a okenn moman ki sa mama la soufer akoz twa. Si arive dime, enn lager ant mama avek belfi, enn lager ant belmer avek zann, sa lager de sa soz la, li enn kiksoz, me valer enn mama papa zame pa pou diminie. Alor, pou sa zour Eid la, si enn dimoun inn gard roza dan Ramadan, li'nn fer swalat, selman sa zour Eid la, so mama, li pa'nn resi fer kontantman rant dan leker so mama, savedir sa dimoun la, li pa muwafak, Allah subhanahu wa ta'ala pa satisfer li, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Rida Rabb fi rida al-walid, wa sakhatu Rabb, wa sakhatuhu fi sakhatul walid." Al-walid isi vedir mama, papa. Ena alfaz, riwayat, inn dir satisfaksion Allah, li trouv dan satisfaksion paran. E koler Allah, li trouv dan koler paran. Alor, bann frer ek bann ser, bann frer ek bann ser, sa zour Eid la, selwi ki li, akoz so madam, akoz so misie, akoz so garson, akoz so larzan, akoz so biznes, so mama aster la ankoler avek li, aster la mem, li al fer sa mama la kontan, li, li fer so devwar, mama la refize, mama la pous li, mama la li pran so responsabilite. Me nou, nou napa gagn drwa a okenn moman, nou enn sours de koler pou nou mama, nou papa. Mazine ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ahabbul a'mali ila Allah", aksion ki Allah pli kontan, se enn kontantman ki nou fer rant dan leker nou, kontantman ki nou fer rant dan leker nou mama, nou papa. Mwa, mo konn bann ka, dimoun ki avek shakl dini, me selman so mama, so papa pa satisfe avek li. Mo redir, kapav arive ki mama, papa lantour, mem la osi, li devwar sa zanfan la, li, pou li fer ihsan, li fer ihsan anver sa mama la, li fer ihsan anver sa mama la, e Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn fer muqarana, li finn atas ansam, qarin, fer ibadat zis pou Allah, pa fer shirk, avek fer ihsan avek mama, papa, pou montre valer mama, papa, bann frer, ser. Sa se enn mesaz pou mwa, li tre kritik. Kapav bann frer, zot pa'nn deza viv, zot deza viv, zot papa inn mor, zot pa pre avek li, zot deza viv sa. Mwa, mo rapel an 2007, an 2007, mo imam dan Jeddah, mo ti supervisor dan sa lepok la, dan Saudi OG, mo ti imam anmemtan, mo pe al fer swalat Maghrib, e mo gagn nouvel ki mo papa inn mor. E mwa ek mo papa, nou de frer, nou pa papa piti, nou ti de frer nou. Ziska bann dimoun ki kone, kan mo ti pe zwe foutbol, mwa avek li, nou pe zwe avan-sant dan seleksion Plaine des Papayes, e mem dan Sharks, mo zwe enn tigit avek li, mo ti ankor tipti, nou zwe avan-sant, nou toulede ansam. Nou ti kamarad, swalat ansam, leson ansam, aprann ansam, viv ansam. Selman, kan mo ti dan Jeddah, alor an 2007, letan mo papa inn kit dunya, inn ale, mo ti pe rantre pou al fer swalat Maghrib, mo gagn nouvel. Letan mo rant dan swalat, sa enn swalat, mo pa kone ki kalite swalat sa, mo pa kone, mo ti imam. Kan swalat inn fini, seki ti preokip mwa, se aster, fer ihsan lor sa mayit la. Okontrer, sa fer mwa mazinn Bhai Parvez Kariman rahmatullah alayh, mo finn fer anvoy enn nouvel avek li, mo dir, "Ya Bhai Parvez, akoz Allah, nou ena enn relasion ase for," mo dir li, "Si ou kapav al fer lev sa mayit la oumem, e nou bizin lev sa aswar mem." Alor, par lord Allah, mo frer, zot tou inn travay, bann kouzin, bann vwazin, tou bann vwazin, tou inn partisipe, inn resi fer mayit la. Savedir, sa inn pas koumsa. Apre 2 mwa, mo rant dan enn troma. Mo rant dan enn problem sikolozik. Mo pa pe kapav absorb ki mo papa inn kit mwa, inn ale, mo pa ti la sa ler la. Alor, lerla mo mazinn valer sa hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir ki enn dimoun ki li'nn meet so mama ek so papa, oubien enn ant le de, e li pa'nn gagn Jannah, e sa pa'nn anpes li pou rant dan lanfer, savedir sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pou elwagn li. Aster ki pozision si sa dimoun la, enn dimoun ki dan din? Aster ki pozision si enn dimoun ki mont lor mimbar? Ki pozision si enn dimoun ki pe ansegn dimoun, li, so mama ek so papa pe soufer avek li? Alor, sa se enn mesaz tre inportan azordi pou zour Eid. Nimero 2. Nimero 6. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti abitie kan li ti pe anvoy so bann sahaba pou al fer da'wa, pou al fer enn travay, pou al fer so mesaz, li ti pe dir zot enn konsey, "Bashiru wa la tunaffiru, yassiru wa la tu'assiru." Bien souvan, mo trouv bann explikasion pe rod montre dimoun, anfin, konspirasion antie lemond, savedir bann la pe kontrol to manze, to bwar, to marse, to tou, tou bann la inn fini kontrole. Hein, ki nou fer la? Ki nou fer? Bashiru, donn bon nouvel, bann mousalman, donn zot bon nouvel, bashiru, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so konsey. Wa la tunaffiru, pa fer dimoun sove avek din. Wa yassiru, fer lafasilite. Wa la tu'assiru, pa met fardo, pa met difikilte lor dimoun ki Allah pa'nn mete. Wi, pa donn fasilite ki Allah pa'nn done. Me, tansion, Allah inn donn fasilite, nou ki pe anvi fer dimoun la rant dan enn sertenn sikoz, nou montre li ki tou inn fini aster, nou'nn fini, dounia inn fini, kafir pe kontrol. Kafir pe kontrol twa, se to manze, to bwar, tou pe kontrole, tou inn fini kontrole. Bann kafir inn vinn pli for ki Allah subhanahu wa ta'ala, na'udhu billahi min dhalik. Li vre sa? Li vre sa kiksoz la? Li vre? Eski li vre sa? Sa kalite mesaz la vre? Non, li pa vre sa. Li pa vre. Wi, konspirasion kontigne, lennmi Allah kontigne, me selman Allah subhanahu wa ta'ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala kulli shay'in qadir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Bashiru, donn bon nouvel. Wa la tunaffiru, pa fer dimoun sove. Yassiru, kot Allah inn pa'nn met difikilte, kifer nou pe met difikilte lor dimoun nou? Kifer nou pe met difikilte pou fer nousrat, pou fer nousrat, donn viktwar, nou parol, nou pozision, nou konpreansion, nou madhab, nou amir, nou alim, nou anvi fors dimoun la enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn forse. Kifer sa? Kifer sink zour alaswit, mem explikasion, tape mem lor latet dimoun la, tape mem konspirasion, konspirasion, konspirasion. Parol Allah sa, ou sir konspirasion, ou ena prev konkre, ou ena intelligence unit dan ou lame ou? Nou pa pe dir pena konspirasion, mo pa pe dir sa. Enn fwa nou'nn explike, wi, ena konspirasion, ena, mo pou trouve, zot pou trouv azan Dajjal, enn ti moman, mo pou dir zot la. Alor, li existe, li pa pou fini. Me selman, nou bizin get bien ki dimoun ki devan nou. Nou bizin get bien kisannla ki pe ekout nou. Nou bizin gete ki kantite dimoun ki pe ekout. Li dir tou, ena dimoun pa pe fer swalat sink kou la, ou pe montre li enn kalite problem lor sa ummat la. Koumadir tou inn fini, kiyamat inn fini vinn aster mem. Non. Depi Rasoul sa inn vini, kiyamat inn fini anonse. Alor, nou bizin get bien, baze lor sa. Alor, mo pou donn zot kelke bann bon nouvel. Alor, zot reekout li apre, zot not li, zot met li an pratik, inshallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, bon, donn zot enpe bon nouvel. ما من مسلم يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبل عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة. Ala mo pe donn zot bon nouvel, bann frer ek bann ser mousalman. Bann frer ek bann ser mousalman, bon nouvel mo pe donn zot zour Eid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou donn bon nouvel, mo pe fer imtithal, mo pe met an pratik lansegnman, konsey de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Li pe donn zot bann mwayin kot jannat pou vinn obligatwar lor zot, obligatwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir jannat pou vinn obligatwar. Pena okenn insan kapav anpes ou rant dan jannat. Pena okenn insan, okenn madhab, okenn amir, okenn jamaat, okenn profeser, okenn malaika pa pou kapav anpes ou rant dan jannat, kar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn garanti, li dir, "Ma min muslimin", pena okenn mizilman, ninport kot li ete, ninport ki pei li ete, ninport ki kantite ledikasion li ena, ninport ki kantite sertifika li ena, li pena, ninport ki kantite mizer li ete, ninport ki kantite feb dintelizans li kapav ete, ninport ki pei, li nwar, li blan, li ris, li pov, li arab, Rasoul sallam dir, "Ma min muslimin", pena okenn mousalman, yatawadda, li fer enn wudu, fa yuhsinu wudu'ahu, li fer wudu la kouma bizin fer, dapre sunna de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, thumma yaqumu fa yusalli rak'atayn, answit li debout, li fer de rakat. Ki kalite li fer sa rakat la? Muqbilun alayhima bi qalbihi wa wajhi, li rant dan sa swalat la avek full lekor, avek so leker konpletman, illa, eksepte, wajabat lahul jannah, jannah vinn obligatwar lor li. Hadith dan Sahih Muslim. Deziem hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, man adhana, bann muadhin, 12 sana, enn muadhin ki donn azan 12 an, 12 sana, wajabat lahul jannah. Hadith dan Ibn Majah. Otantik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Ya Aba Sa'id, komie fwa mo'nn dir zot sa hadith la? Ya Aba Sa'id, man radiya billahi rabban, selwi ki satisfe avek Allah kom so Rabb, wa bil islami dinan, e avek al-Islam kom so din, wa bi Muhammadin nabiyya, avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so nabi, wajabat lahul jannah. Jannah vinn obligatwar lor li. Li satisfe avek Allah kom so Rabb. Mo pena enn deziem Rabb. Mo pa fer ibadat pou enn lot Rabb. Mo pa diriz mo dua ver enn lot apar sa Rabb la. Raditu billahi rabban. Man radiya billahi rabban, selwi ki satisfe avek Allah kom so Rabb, avek Islam kom so mod de vi. Li pena haraj, li pena lanbara. Mem ser la pa pe kapav kouver, li pa ankor met so jilbab, me li pena lanbara, li ena febles iman. Li ena febles iman, li ena dezobeisans, me li pena lanbara, li pena rankinn, li pena degou pou din Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Islam dan so totalite, al-Islam dan so totalite. Wa bi Muhammadin nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wajabat lahul jannah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, anna Nabi sallam dir li Muad, "Man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala al-jannah." Selwi ki zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn fer shirk avek Allah, dakhala al-jannah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man salla al-bardayni dakhala al-jannah." Selwi ki fer namaz Fajr ek Asr, li rant dan Jannah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Atani Jibril, fabashsharani annahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'a dakhala al-jannah. Qultu, wa in zana wa in saraq? Qala, wa in zana wa in saraq." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki li mor dan mo ummat, parmi so ummat, selwi ki mor parmi so ummat, e pa finn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, savedir, fode res dan ummat e pa fer shirk. Bizin res dan, nou trouv dan ummat e nou pa fer shirk. Hadis la pe dir, "Man mata min ummati", dan mo ummat, "la yushriku billahi shay'a", li pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala al-jannah, dakhala al-jannah. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir Jibril, "Wa in zana wa in saraq?" Jibril dir, "Wa in zana wa in saraq." Ena explikasion dir, rawi la pe dir, mo'nn demann Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mem li'nn fer zina e li'nn kokin? Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, mem li'nn fer zina e li'nn kokin. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah", tou mo ummat pou rant dan Jannah, "illa man aba", exsepte selwi ki li pa oule rant dan Jannah. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, faman ya'ba?" Kisannla ki pa oule rant dan Jannah, pe refize pou rant dan Jannah? Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ata'ani dakhala al-jannah, wa man asani faqad aba." Selwi ki obeir mwa, li rant dan Jannah. Selwi ki dezobeir mwa, li'nn refize pou rant dan Jannah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ekout sa. Li dir, kan zot tann muazzin, idha qala al-muazzin, "Allahu Akbar, Allahu Akbar", zot dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Setadir, zot repet deryer muazzin. Answit, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li dir, "Hayya ala salah, hayya ala falah", zot dir, "La hawla wa la quwwata illa billah." E kan li dir, "Allahu Akbar", kontign dir. Selwi ki repet azan deryer muazzin avek so leker, dakhala al-jannah. Hadis dan Sahih Muslim. Kler? Aster bann ser. Sa ti pou misie, madam. Prinsipalman pou bann ser. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis dan Ahmad. Li dir, "Idha sallat al-mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zawjaha, qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi't." Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ki li dir, "Idha sallatil mar'a khamsaha", si enn madam li fer so sink fwa salat, wa samat shahraha, li gard so roza dan Ramadan, deziem aksion, wa hafizat farjaha, li prezerv so chastete zis pou so misie, oubien divan so bann mahram, li prezerv so zina, so model, so lekor, so form lekor, so bote. Li pa tir so foto, li met lor Facebook, tou dimoun bizin get li. Rasul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Wa hafizat farjaha", li prezerv, li prezerv, ki ete so chastete. Wa ata'at zawjaha, e li obeir so misie. Mo madam pe get mwa la. E li obeir so misie, li rant dan Jannah par laport ki li oule, ena wit laport dan Jannah. Kler, bann frer ek bann ser? Bon, aster, nou rant lor umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, halat nou ummat. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dekrir halat sa ummat ki nou ete aster la, 1400 bann ane de sela, 1400 bann ane de sela, 1400 bann ane de sela. Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li'nn fini averti nou konsernan Dajjal. Li finn dekrir Dajjal pou nou. Li finn dekrir fitna Dajjal pou nou. Li finn donn nou solision pou Dajjal osi. Nou pa bizin zordi dan 2020, bann dimoun pe rod servi aparision Dajjal kouma enn ala, kouma enn tool, kouma dir, gramatin tanto, nou ena enn sel koze pou dir dimoun. Dajjal, sistem Dajjal, sistem Dajjal. Sistem Dajjal, tou bann anbiya alayhimussalam, tou bann anbiya alayhimussalam inn averti zot kominote kont fitna Dajjal. E nou, nou Rasul sallallahu alayhi wa sallam, kont kantite informasion ki li'nn donn nou lor Dajjal, pena okenn nabi inn done. Parski nou Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn kit loportinite a Dajjal pou port viktwar lor nou. E li'nn donn nou solision osi, taler kan mo koz lor Dajjal, mo pou dir zot sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann ane de sela, li'nn fer wasf, wasf vedir li'nn dekrir halat sa ummat la. Hadis ki trouv dan Abu Daoud, عن ثوبان قال رسول صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Ki vedir sa hadis la? Get nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rezim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rezim halat sa ummat la, seki nou pe sibir azordi dan enn hadis, dan one sentence, one sentence. Ki ete? Selman ki arive? Zot kone nou, nou problem ki ete? Nou, mwa osi, mo ena sa problem la, mo pe dir zot fran. Nou kontan inpoz nou panse. Nou pa anvi ki Koran ek Sunna ki nou inpoz lor dimoun. Non, nou pe anvi inpoz nou, nou panse, nou, nou pozision, nou, nou analiz, nou, nou mazhab, nou, nou imam. Nou anvi inpoz sa lor mousalman. Par kont, si nou met din la kouma li ete, dimoun pou aksepte din la fasilman, bann frer, bann ser. Ekout lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn sentence, li rezim halat sa ummat la, dan one sentence only. Li dir, عن ثوبان, Thawban dir, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Li pre, يوشك vedir, it is just coming, kot bann kominote, zot pou zwenn ansam kont zot, parey kouma bann dimoun inn zwenn ansam pou asiz lor enn seni manze pou manze. Ki kalite wasf, ki kalite wasf, ki kalite deskripsion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done? Ki kalite sa deskripsion la? Li dir, it is coming, nearly coming, ki pou arive? Ki pou arive? Bann kominote, zot pou zwenn ansam, hein? Zot pou zwenn ansam koumsidire zot inn asize lor enn pla manze pou manz sa manze la. Nou dan sa halat la, la. فقال قائل من, enn parmi bann sahaba, touzour bann sahaba, pa bliye sa qaida la, bann sahaba, رضي الله عنهم أجمعين, ki bann Allah inn swazir zot, Allah inn swazir zot. Mem Abdallah Harari, Ahbash, li pa kontan Khalid ibn al-Walid, li pa kontan Muawiya, رضي الله عنه، غصبا عنه، الرسول صلى الله عليه وسلم, so bann sahaba, se meyer insan على الإطلاق avan ninport ki anbiya, bann meyer dimoun se bann sahaba, se bann ki Allah inn swazir zot, inn swazir zot, اصطفاهم, Allah inn swazir zot pou zot vinn konpagnon de nou Habib صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Abdallah Hariri, dan kitab Sarihul Bayan, li dir tou sahaba pa wali. Zot pa taqi wali, tou sahaba pa taqi wali. Pa tou sahaba ki pa bizin zoure, ena sahaba gagn drwa zour zot tou. Li pe dir sa. Li pe dir sa dan so liv, dan so liv mem inn ekrir sa. Nou bann sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, nou bann sahaba, tou bann sahaba رضي الله عنهم أجمعين. E tou bann sahaba meyer ki ninport ki dimoun ki ena apre bann anbiya عليهم السلام. E bann sahaba, se bann ki Allah inn swazir zot, inn swazir zot pou vinn sahaba Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Bann sahaba, a sak fwa ki ena enn kestion pou poze konsernan lansegnman Rasoul صلى الله عليه وسلم, zot inn poz kestion la. Isi, sahaba la poz enn kestion, li dir, فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ Eski kan pou ariv sa lepok la, nou pou pe, nou pou ena tigit mousalman, nou pou pe? قال: بل أنتم يومئذ كثير. Non, sa lepok la, zot pou boukou, 1.6 bilion mousalman. 1.6 bilion mousalman. ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Me selman, zot pou parey kouma غثاء, se bann ti lerb ki pouse dan bor larivier, alor delo kouma pase, pran li, li al ansam avek delo la. Li swiv the waves. Ki li fer? Li follow the waves. Nou kone the four Fs? The four Fs, mo apel sa mwa. Swa fight, swa flow, swa fall, flight, fight, flow, follow, fight, follow, fall, oubien fly. Alor, nou ki nou pou fer? Nou pou flow, nou pou rant dan lebin, nou pa pou kapav, nou pou dir, bann la pou dir ki to pou al kont levag. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم, li dir, غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم. Allah سبحانه وتعالى inn met enn sertenn respe e laper dan leker de bann lennmi pou zot. Anmemtan, ena enn mahaba, kan zot trouv enn mousalman, zot kone se enn mousalman sa, ena sa respe de sa personalite islamik la, me si ena personalite islamik la, deziem, sa laper ki ena dan leker la, Allah pou tir sa laper la. Savedir, bann la pou fer seki zot anvi avek ou. Ki pou arive? وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pou fer? Li pou met dan zot leker al-wahn. Le mo al-wahn. Right, nou les al-wahn. Enn sahaba poz kestion, "Ya Rasulallah, wa mal wahnu?" Ki ete sa al-wahn? Ki ete sa kiksoz ki de zafer pou arive kan nou pou vinn sa kalite mousalman? Sa mousalman ki pou nek, ena mousalman, li pe vini, li pe anvi bouz lamas. Selman limem, li dan sistem trwa rout la, gramatin tanto li. Flow, fight, fall, follow. Exakteman. Normalman, bann la apel li three F. Mwa, mo azout enn F ki apel fall. Normalman, se flow, fight oubien follow. Mo pa krwar li follow, ena enn lot mo, mo pa pe gagn li la. Al-muhim. Right la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir, nou pou boukou, nou pou ghutha ka ghutha as-sayl, nou pou koumadir sa bann lerb ki obor larivier la. Anmemtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou tir dan leker zot bann lennmi laper e sa respe ki li ti ena pou sa personalite islamik la, sa kominote islamik la, sa laper la, li pou tir sa. E lekontrer ki pou arive aster, Allah pou met dan nou leker al-wahn. Al-wahn pou rant dan nou leker. Bann sahaba poz kestion, "Ya Rasulallah, wa mal wahnu?" Ki ete? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Lamour pou dunya e laper pou gagn lamor. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, bann frer, bann ser, an se moman, dan nou ummat, dan bann plas ki nou pe reste, kantite pese ki ti ena dan bann kominote presedan, ki ti sisit pinision Allah, an se moman, dan 2020, li'nn zwenn dan enn sel plas avek pli gro volim. Li'nn zwenn dan enn sel plas, dan pli gro volim. Alor, ki nou bizin fer pou nou kapav pa gagn sa pinision la? Allah inn donn bann solision dan Koran pou nou anpes pinision Allah tous nou. Allah inn donn trwa solision dan Koran, kan Allah inn dir premierman dan soura Anfal, "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Osi lontan ki sa kominote mousalman, li pou fer istigfar ek tawba, Allah pa pou pini. Deziem, "Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun." Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou detrir enn kominote osi lontan bann dimoun alinterier sa kominote la pe travay pou fer islah, pirifikasion de swa-mem e de la sosiete. E trwaziem, "Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qawman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida, qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, falamma nasu ma dhukkiru bihi, anjayna alladhina yanhawna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsuqun." Alor, trwaziem mwayin ki ena dan Koran, afin ki nou pa gagn destriksion, se ordonn lebien e anpes lemal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sahabiya Zainab bin Jahsh, li dir, "Ya Rasulallah, eski nou pou et detrir e parmi nou ena bann dimoun pie? Afanahliku wa fina as-salihun?" Qala, "Na'am, idha kathura al-khabth." Si arive malpropte, malpropte konsepsionel, malpropte dan nou ibadat, malpropte dan nou karakter, malpropte dan nou tranzaksion, malpropte dan nou sosiete, inn ranpli, si sa inn depas le bon, alor ki pou arive, nou pou gagn destriksion. Right. Sa konsernan nou kominote. E dernieman, avan dernie, se la kontinite. Apre Ramadan, se la kontinite. Al-Islam, al-Islam, se la kontinite ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, so lord vini pou anlev tou bann moumin ki ena enn lagrin moutard de iman dan zot leker. Ziska sa zour la, aksion kontigne. Pena pou atann Mahdi vini, pena pou atann Dajjal vini. Non, enn mousalman, dapre Koran avek Sunna, la kontinite, se enn baz de Lislam ki finn et institiye dan Koran ek dan Sunna, ki aksion kontigne, lalit kontigne, lalit kont swamem, kont son nafs, kont Shaitan, kont bann lennmi Allah, kont Shaitan so bann alie. Tousala, kont bann munafiqin, kont bann dimoun ki bann zalimin, kont bann opreser, li kontigne ziska ki lord Allah vini, ziska ki lord Allah vini, pou ki pena moumin lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fini donn sa bon nouvel la, "La tazalu ta'ifatun min ummati mansourun, ki toultan pou kontign ena enn group dimoun ki pou res lor laverite. Swazir ou kan, swazir ki kan ou anvi ale, ou anvi rant dan kan lapares, dan kan. Ena de lalinn, ena de lalinn inn trase. Inqasama al-alama ila fistatayn, ila fistatayn. De group. Enn lalinn pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba, so bann alim, so bann mujahidin, li rant lor Mahdi, li rant lor Isa alayhi salam. Enn lot lalinn, lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, Iblis, Shaytan, munafiqin, kuffar, lennmi Allah, li amenn ver Dajjal. E sakenn ena so bann da'i, sakenn ena so bann defanser, sakenn ena so bann lozistik, sakenn ena so media, sakenn ena so bann protekter, sakenn ena so bann siporter. Choose your team. Sa li dan ou lame sa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Koran finn ansegn nou lakontinite. Premie prev de lakontinite, se Ramadan mem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sama Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kana ka siyami dahr", Sahih Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki gard roza dan Ramadan, pa fini Ramadan, roza fini, non. Li gard sis roza nafil apre Ramadan, dan mwa Shawwal, li parey ki li gard roza toutlong lane. Lakontinite. Allah subhanahu wa ta'ala dir, lakontinite. "Ana inda zann abdi bi." Mwa, mo serviter, kouma li pans mwa bon, koumsa li pou trouv mwa. Allah pe dir sa. "Wa ana ma'ahu idha dhakarani." Mo ansam avek li si li pans mwa. "Fa in dhakarani fi nafsi, dhakartuhu fi nafsi." Si li pans mwa alinteryer, mo pans li alinteryer. "Wa in dhakarani fi mala'in", si nou pran nom Allah dan enn piblik, "dhakartuhu fi mala'in khayrun minhum." Mo pou mazinn li, mo pou pran so nom dan enn plas, dan enn jamaat, dan enn ijtima, dan enn rasanbleman ki pli bon ki so rasanbleman. "Wa in taqarraba ilayya bi shibrin", si li rapros avek mwa enn pa, "taqarrabtu ilayhi dhira'an", si li vinn ver mwa enn pa, mo vinn ver li enn koud. Si li vinn ver mwa, "taqarrabtu ilayhi", idha taqarraba ilayya dhira'an, li vinn ver mwa enn koud, "taqarrabtu ilayhi ba'an", mwa mo rapros avek li enn golet. "Wa in atani yamshi", si li vinn ver mwa an marsan, "ataytuhu harwalatan", mo vinn ver li an galopan. Sa se hadis ki trouv dan Bukhari. Ayat Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn gagn so wafat, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn gagn so wafat, kan linn kit dunya, linn ale, bann la inn donn li ghusl, bann la inn donn li so kafann, bann la inn fer so namaz janaza, bann la inn anter li. Zot kone ki Abu Bakar radiyallahu anhu ti dir? Koran inn desann ki dir, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Abu Bakr radiyallahu anhu, li sorti, tou Omar pe lager, mo'nn rakonte dan leson Wafatun Nabi, al get leson la, Wafatun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, inn deza upload. Seki mo pe anvi dir isi, ki din inn kontigne, Koran inn dir, "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Allah pe dir dan Koran, si Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arive linn gagn lamor, oubien linn et tie dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, din pou aret lamem, zot pou retourn lor zot pie, lor zot pa an aryer? Non, din kontigne. E sa osi, Abu Bakr radiyallahu anhu, kan linn sorti pou fer khutba, pou li explik, pou li konfirm wafat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn dir, "Man kana ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut." Answit, linn lir sa ayat Koran ki din kontigne apre wafat Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn lakontinwite e li dir, "Min ashaddi ummati li hubban", bann dimoun ki pli dir de zot lamour pou mwa, Rasoul sallam pe dir, "nasun yakununa ba'di", bann dimoun ki pou vinn apre mwa. "Yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali." Alor, get sa laport la inn ouver la. Pena sahaba inn kit dunya inn ale, sa laport pou kontign fer dibien, pou nou kapav rant dan zoumra, vedir, par nou ti zefor e barakat ki Allah mete dan sa zefor la, ek so rahmat, nou rant ansam ek bann sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann dimoun, sign de bann dimoun ki pli dir dan mo lamour, se bann dimoun ki pou vinn apre e zot pa finn trouv mwa. E enn parmi zot, li pou sakrifie so lafami ek so larzan afin ki li trouv mwa. Right? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lakontinwite, li dir, "Fa inna min waraikum ayyam as-sabri, as-sabru fihi mithlu qabdi ala al-jamri, lil amili fihi mithlu ajri 50 rajulan ya'maluna mithlu amali." Sa hadis la, Rasoul sa montre lakontinwite, li dir ki Devan zot, ena bann zour de difikilte. Bann zour de difikilte in front of you. Alor, selwi ki pou tini ferm dan so din, li pou parey kouma selwi ki pe trap labrez dan so lame. Li dir, للعامل فيهم, enn dimoun ki pe trap so din dan sa lepok la, parmi sa bann dimoun la, li pou gagn 50 fwa rekonpans de رجلا يعملون مثل عمله. Bon, arive? Enn dimoun dan lepok ki nou dan plin de difikilte e de tes, enn dimoun ki trap so din, li pou gagn rekonpans, sink fwa rekonpans de sa bann dimoun la. Bann sahaba dir, ah, 50 de parmi zot. Non, Rasoul dir non, 50 parmi zot. Li pou gagn rekonpans 50 fwa de bann sahabi so rekonpans. Sa se hadith dan Abu Daoud ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rasoul sallam, li ansegn lakontinite. Kan li dir, بلغوا عني ولو آية. Transmet de mwa, mem enn sel ayat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ليبلغ الشاهد الغائب، فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى له منه. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ki bann dimoun ki prezan pe ekout mwa, ki li transmet mo mesaz, petet ki selwi ki resevwar mesaz la apre mwa, li pli konpran ki selwi ki pe donn mesaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا مات الإنسان انقطع عمله, si enn dimoun li mor, so aksion arete. إلا من ثلاث, exsepte de trwa kiksoz. صدقة جارية, enn sadaqa jariya ki linn fer, أو علم ينتفع به, enn konesans ki linn partaze, dimoun inn benefisie, alor kan li fini mor, li kontign gagn sa rekonpans la. Trwaziem, li kit enn bon zanfan ki fer dua pou li. Alor, trwa kiksoz ki montre nou lakontinite ki mem kan dimoun la inn mor, par bann aksion ki linn fer, li kontign gagn sa bann rekonpans la. Alor, nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou vinn parmi sa bann dimoun ki nou kontign travay, fode pa nou rant dan lapares, fode pa nou rant dan bann explikasion ki fer nou dekouraze, fer nou, li enn realite, me nou pa dekouraze, li enn realite, me nou pa dekouraze. Rasoul sallam inn fini dir li enn bann realite e li fini donn nou bann solision, seki nou bizin fer, nou bizin trap sa bann solision. Dernie explikasion, se bann challenge. Challenge New World Order, challenge konspirasion, challenge larme Dajjal, challenge sistem Dajjal, challenge Shaitan. Be Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, يا أيها الناس إن الشيطان لكم عدو. Dan Soura Fatir, إن الشيطان. Ki Allah dir dan Soura Fatir? يا أيها الناس, 1425 bann ane de sela. 1425 bann ane de sela, o Mousalman, o Mousalman, 1445, 40 bann ane de sela, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e dan Quran, inn explik nou Shaitan e so lennmite, kan Allah dir dan Soura Fatir, يا أيها الناس, o lejan, إن وعد الله حق, Allah so promes li vre. فلا تغرنكم الحياة الدنيا, napa les lavi dan sa dunya la devie zot. ولا يغرنكم بالله الغرور, e napa les Shaitan devie zot depi Allah subhanahu wa ta'ala. إن الشيطان لكم عدو, Shaitan li enn lennmi pou zot. فاتخذوه عدوا, deal avek li kom enn lennmi. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير, li pe invit so parti, bann ki pou swiv li, afin ki zot rant dan Jahannam. Sa inn fini dir 1440 bann ane de sela. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou lir Soura Kahf. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou lir Soura Kahf kom pou gagn proteksion kont Dajjal. Pa vre sa? Tou le vandredi antie, lemond pe lir Soura Kahf. Kifer Soura Kahf donn nou proteksion kont Dajjal? Me kifer ki dan plas ki nou gagn traka avek Dajjal ek so sistem, nou pa gagn traka asiz avek Soura Kahf, nou fasfas li, nou trap ayet par ayet, nou get ki ledikasion ena dan Soura Kahf, afin ki nou gagn proteksion kont Dajjal e so sistem, e so larme, e so bann lennmi, e so bann konspirasion tou. Kifer non? Ah, nou pe, si Mousalman, si bann da'i, bann maulana, bann alim, bann pir, bann murshid, bann allama ki ena dan Moris, bann analis ki ena dan Moris, bann konspirasion teoris profesionel ki ena dan Moris, si arive, se sa ki nou konpran, lir Soura Kahf, lir Soura Kahf, gagn proteksion kont Dajjal, koumsa ki pou gagn proteksion kont Dajjal, oubien, dapre zot, Se dan Soura Kahf, ena bann sekre, ena bann lakle, ena bann konsepsion akida, ena bann ibadat, ena bann muamalat, ena bann tranzaksion dan Soura Kahf, kan mousalman pou lir li sak semenn. E li vedir inplemante, li vedir li inplemante, kan zot pou inplemant ledikasion ki Allah inn done dan Soura Kahf, dan sa moman la nou pou gagn proteksion kont Dajjal ek so papa, ek so sistem, ek so alie, ek so Iblis, ek tou. Me le problem, kan nou pou lir Soura Kahf, boukou bann ki pe koz konspirasion, li form parti dan larme Dajjal dapre Soura Kahf. Boukou parmi bann ki dan lemond pe explik sistem Dajjal, kan nou lir Soura Kahf, so ledikasion, so akida, so muamalat, so lansegnman, so ibadat ki ena dan Soura Kahf, li form parti dan sistem Dajjal limem. Konbien dimoun dan lemond pe explik Dajjal ek so sistem, ek so conspiracies ek tou, kan get so lavi, so lavi, so lavi anver so madam, so lavi anver so papa, so lavi anver so frer, so lavi anver so kamarad, so lavi anver so mousalman ki pa dan so group, so lavi dan so biznes, so lavi dan so akhlaq, so lavi dan so akida, tou kan pe gete, tou pe montre ki li, li parmi bann propilsion de Iblis e so shaitan e so Dajjal tou. Ki enn dialog sa vini koz konspirasion, oubien vinn explik Dajjal e so sistem, enn dialog amer sa pou fer dimoun zot zorey gagn plezir sa? Analiz nou lavi, sipa nou pa deza form parti dan larme Dajjal kan nou pe koz Dajjal. Analiz nou lavi, nou iman, nou akida, nou lobzektif, nou bann hidden agenda ki nou ena, nou bann kiksoz ki nou anvi propilse, nou bann ve ki nou ena dan nou latet, al gete sipa sa bann kiksoz la, se pa parmi bann tools, bann adawat de Dajjal sa. Lir Soura Kahf. Al lir Soura Kahf avek tradiksion. Ena solision lekonomi dan Soura Kahf. Ena solision iman dan Soura Kahf. Ena solision militer dan Soura Kahf. Dan Soura Kahf, ena solision ibada. Dan Soura Kahf, ena solision konsernan etablir kabar dan plas bann dimoun pie. Dan Soura Kahf sa. Tousala dan Soura Kahf mem sa. Me kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi man qara'a Sourat al-Kahfi, selwi ki lir Soura Kahf, nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e so bann alim dan lemond, e so bann preser, eski nou pe panse lir Soura Kahf pou protez nou kont Dajjal, oubien met an pratik bann lansegnman Soura Kahf pou fer nou gagn proteksion avek Allah kont Dajjal e so sistem? Letan nou pou al desifre Soura Kahf, kapav aster la, mo mem mo pe mutahammis, mo enn tipe sofe lor sa pwin la, la, kan mo analize, mo al trouve, mo mem mo pe fel dapre Soura Kahf, dapre lansegnman ki ena dan Soura Kahf. Alor, bann frer, bann ser, trap Soura Kahf, bann alim, bann oulama, bann preser, trap Soura Kahf, desifre Soura Kahf, ayet par ayet, al trap bann tafsir, lir tou bann tafsir, gete ki Soura Kahf pe dir, ou pou trouv solision. Sa ummat la, ki nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki ansegn nou tou dibien ki bon pou nou, e li averti nou kont tou kiksoz ki pa bon pou nou, kan nou pou lir Soura Kahf, nou pou trouv nou solision kont Dajjal ek so sistem e Iblis ek so larme tou. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni. Ena bann dimoun, ena bann dimoun an kasiet inn pran kas dan eleksion. Apre li vinn met tas lor bann lezot dimoun ki bann masjid inn pran kas dan eleksion. Nou ena lodas vinn an piblik, nou dir tou masjid inn pran kas pou eleksion. Ou kone ki ou pe koze sa koze la? Si ou dir tou masjid inn pran kas dan eleksion, mo pe dir ou mwa tou masjid inn pran, mwa mo konn sink masjid ki mwa mo frekante, bann la pa kone, kan bann dimoun inn asiz avek dan eleksion, bann la pena okenn reaksion dan eleksion. Me kan ou lir ayat Koran, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu, bi'sa lidh-dhalimina badala, bi'sa lidh-dhalimina badala. Al lir ayat Koran, al gete ki kantite konspirasion bann mousalman pe fer avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan lemond. Lerla nou pou al konpran kisannla ki vre Dajjal, kisannla ki vre lennmi. Vre lennmi, se alinteryer kominote. Vre lennmi, se pa alinteryer. Sa se parol nou Habib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kan li ti fer dua avek Allah pou Allah pa detrir so kominote. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer dua ki Allah pa pini so kominote. Allah inn aksepte. Nou pou gagn pinision parsiel, nou pa pou gagn pinision total lor nou kominote. Dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, zot pou et detri depi alinteryer, not from external. Bann dimoun alinteryer kominote tro feb pou bann mousalman. Nou, soufrans ki nou gagne, ditor ki nou gagne, Akoz bann pei mousalman alinterier, akoz bann alim mousalman, akoz bann ki ena larzan mousalman, akoz bann preser mousalman ki Dajjal, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor bann frer, bann ser, kan nou pou al lir Sourah Kahf, kan nou pou lir konpreansion Sourah Kahf, nou pou al dekouver si pa noumem nou pa form parti parmi bann tools ki pe donn lafors sistem Dajjal. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn garanti, sa oummat la, so destriksion, li pou vinn alinterier e li pa pou vinn alexterier, bann frer, bann ser. Al reviz, al reviz nou lavi noumem, atansion nou dan nou koze, dan nou parol, dan nou aksion, dan nou travay, dan nou koleg, nou pe alimant sistem Dajjal. Apre nou vini, nou pe fer dimoun gagn per kont sistem Dajjal. Mo bizin rakont plis ki sa, bann detay ki mo kone, mo bizin explike la. Ousa al-isharatu kafiya? Ousa al-isharatu kafiya? Ki bann dimoun ki gagn kas dan eleksion, apre nou met tas ki bann masjid inn pran kas pou eleksion? Eski bann masjid inn al sign papie pou dir gouvernman nou pa pou ouver masjid? Li vre sa kiksoz la? Eski bann masjid inn fer sa? Zame bann masjid pa finn fer sa. Bann masjid pa al soumet divan premie minis pou fer masjid. Sa desizion la inn pran par bann savan, baze lor zot ijtihad. Ou kapav dir zot ijtihad khati, ou kapav dir zot ijtihad pa bon, ou kapav dir zot mal kalkile, ou kapav dir zot informasion pa bon, ou kapav dir zot pa konn analize. Selman ou vinn dir ki zot al soumet devan tagout, sa ou kapav rann kont sa parol la devan Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. O bann frer, bann ser, res lwin avek sa. Trap zot Koran avek zot sunna. Kit mo parol, kit seki mo pe koze, kit mo analiz, kit mo analiz, trap kitab wa sunna. Zot pou ariv a bon por, inshallah. Nou fer dwa avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu. Sa zour Eid la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li retourn izzat sa kominote la. Sa kominote la, so izzat, li pou retourne kan nou trap kitab avek sunna. Kan nou trap kitab avek sunna. Kan nou bann preser, zot pou fer khayral kalami, kalamullah, meyer parol, parol Allah. To konn explik konspirasion, ki to sours d'informasion? Ki to sours d'informasion, to koz konspirasion? Me par kont, Koran, sours 100% sa. Mo pa pe dir pena konspirasion, atansion, zot panse mo pe dir pena konspirasion. Me mo pe dir ki lennmi Allah, li la, Shaitan, li la, konspirasion la, Dajjal, so larme la, Dajjal, so bann siporter la, so bann lozistik la, so bann oparler la, so bann media la, so bann speaker la. Me eski nou, kan nou mousalman, vedir nou pa form parti dan sistem Dajjal, vedir nou, nou pa pe partisipe pou donn, pou nou, kouma apel sa, nou donn lesans sistem Dajjal? An bon? Nou rant dan eleksion, apre nou koz sistem Dajjal. Nou rant dan parlman, dan sa mem parlman ki'nn vot Covid bill, dan sa mem parlman la, selman nou al pret serman, nou asiz laba, apre nou dir tagout, apre nou dir dimoun tagout, nou dir tou dimoun inn soumet tagout. Non, bann frer, aret les dimoun anbet zot. Fodre pa dimoun anbet zot. Reviz nou lavi, gete si pa nou, vreman, nou disosie nou avek sistem tagout, oubien nou melanze dan sistem tagout. Gete si pa nou, nou melanze avek sistem Dajjal, oubien nou pe anbet bann dimoun, nou pe fer dimoun krwar ki nou dekouver Lamerik lor map, kouma nou dir dan nou words. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn nou solision Dajjal e so sistem e so larme dan Sourah Kahf. Al lir Sourah Kahf, medite Sourah Kahf, dimann zot bann profeser, explik nou Sourah Kahf depi dan tafsir, bout par bout, zot pou trouve ena solision ekonomik, militer, spiritiel, e tou kalite solision ena dan Sourah Kahf. Se pou sa ki nou Habib sallallahu alayhi wa sallam inn dir, Sourah Kahf, li pou protez sa oummat la kont fitna de Kahf. E nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah aksepte zot tou zot roza, li pardonn nou pou nou bann mankman, e aksepte nou tawba, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou nou fer birrul walidain, nou fer sa bann aksion ki mo'nn dir zot ki rant dan Jannah avek sa, inshallah, nou pou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot so lafontenn, nou bwar avek so lame sharifa, bi idnillah azza wa jal, e nou pa pou gagn swaf kan nou fini bwar depi dan so lame sharifa, de sa delo lafontenn la, e nou rant dan Jannah ansam avek Habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.